Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mica zugur forbain beggúnore Allah bála rakó. Añí yíantu Suratul Maidar article lombor 82, 82 lombor ayat onorár muúntu tulíyore diyé. Hás goríyore ulama házarat ókkol yíanor torjomare mutaliya goró, yíanor, há, giyare todobbur goró. Eçé yían mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allaye hoódde, "Ai Muhammad, há, tolla tui óite ar zedúne añáre biccác goré, manúic iínolla becá bicí mane sókto adawoti ducmoni goríbo de hon tará, Yohúd, Nasara, mucrekin. E tiní partir eriya." Toi duniyair mazé hálot ókkol onorá sóke dekí dekíyore aiyór, kessúre gom hoibólla ar kessúre hóraf hoibólla bóliyore nái, há? Añárar Arkanor bútore tará tará zendilla óibou, ek dhákottú Bormar zalem hókumot, ar ek dhákottú baade bitin, Mog bagi. Tará tará afosor mazé zendilla óibou, mogor musolman maronor mazé, Ruáinggare fúronor mazé tará ekke óde bóle. Buijjó né? Endilla goríyore, lenda funda goríyore, góttu duñrai diyé, bogon zalai diyé, giya gorí diyé, há? Baade e Mog zati iíne, baade bitin Borma zati iíne, ze tará pablik asé, tará foijjonto kualor samori híñça no goré. Endilla gorí kin marora, héen goríyore kualore híñça no goré. Buijjó né? E Mog bagiye Arkanore kobza gorí félai de thaimor mazé foijjonto. Óde óde Borma zatiye ki hoór? Há? Ín kuwe Bangali ókkol. Héen hoór. Sóke dekódde fúnodde no ni? Aijjó foijjonto ítara Ruáingga buli hoiyóre ekkarar goródde asé né? Aijjó foijjonto Ruáingga hoóde ítara yó e decór Arkanor hókdar héen hoódde asé né hono? Nái. Halake tará kursi foijjonto dhor dhorara. Dhor dhorarde thaimor mazé foijjonto tará hotá yían hoibólla toiyar nái, razi nái. Buijjó né? Moge Ruáingga zatire marile baade bitin Borma zatiye háñce. Borma zatiye Ruáinggare marile Mog zatiye háñce. Kualor samori keye híñça goré de, héen honor nái. Yar baade bólto baáror decór mazé aiyó. E Israil ókkole eén goríyore Folostinor mazé guri guri masum bacca ókkol, abiriya ókkol mari mari giya gorí félailo de. Há? Óde óde honóggua Yohúd Nasara, honóggua giya ókkole, há? Óra tui endilla gorí ken maror, á? Tui zodi endilla gorí maror de ói tákile bokásiyoti insán, añárattú taráre basa foribó, tui mari no faribi. Héen hoi honikka tíaiyé de asé né? Nái. Há? Musolman ókkol oinno mikká ekkán difa goillé mottor tará terrorism ói zagói. Ítara endilla goríyore samsang, há, Ruáingga, musolman ókkolore mari félaile, cóhid gorí félaile, ín bóle terrorism no. Buijjó né? E Arob momalekor mazé sairó dhákottú musolman. E mazóttu ite eggúa goille goliyore baade ite uitare zetka, uitare zetka, uitare zetka. Há? Duniyar mucriki obostare baade fitin ocánti gorí félailo de. Honikka yían no hoódde, óra tui, há, héndilla kiyólla gorór, fool kuiror dóil kiyólla gorór. Ar fool kuiror dóil goille fool kuirore baijja mari féla foribó. Toré baijja mari féla foribó. Hé, hoi honikka baijja mari féladde asé né hono Israilore? Nái. Mane? Ar yar baade, há, yar baade fitin taráre ekkána gorí rebo, há, Irane zetó mazé fiçer, hóde lorai bon goró, bon goró, bon goró, bon goró, bon goró. Há, gor, mane? Toi ítara edduggún pablik. Tará beggúlune yá Netanyahure giya gorér. Toi ítara saitó bóliyore, há, Netanyahu uçá biladi ful halát dóri baade fitin tará señsaire, tará to lamai bili no faitto. Yían gorót no hono? No gorér. Netanyahu zagar mazé ar zon aile ódode híti ódode Ruáinggare maribó de eri. Giya musolmanore maribó de eri. Há, héndilla no né? Baade yá Amerikar mazé Donald Trump olla bóliyore, senda piya gorér, muzaharat gorér. Mane? Baade hédinna goto haftar mazé tarár parliamentor mazé mocuwara goijjé. Hé, 100 zon arakin ókkol boóiyoré. Toi eçé bút loiyé, giya gorédde ki, hé, Donald Trump tottú zeén mone hoó gorí nofaribí, zeén mone hoó faisala gorí nofaribí. Tottú honó kessú goittó mone hoódde ói tákile añárar arakinor akseriyotor fáisala loi tottú gorá foribó. Héen gorí tará bót luwali óiye. Bót luwalir mazé, hé, 47 zon, Donald Trump tui tor mon zakká motabek tui gorí no faribí. Héndilla háñt zone bót diyé, 53 zone Donald Trump hoódde ki tottú zendilla mone héndilla héndilla goríbi de, Musolman iínoré mari duniyaittú fúrai felonor mazé tottú zendilla gorí fúraito mone héndilla gorí fúraibi de. Eiya 53 zone héikka bót di felaiyé, ítara 48 zon eikká bót diyé, iín uggwá derama. Buijjó né? Toi eén óile rastat neiliyóre moza, senda fiya gorér. Buijjó né? Yar baade yó añárar Musolman zati iíne no buzédde, eto bosór foijjonto Arob momalekore baade fitinite, hé, tuáñrare Irane héen goríbo, héen goríbo, Iranottú tuáñrare basa foribó, giya gorá foribó, hé hoói hoóire adda loli, adda loliyóre Arob momalekor doulottú beggún suñí suñí hái felaiyé. Mane, ya ahér anjam Irane zettór mazé dóijje, dóijjere ya ta, hé, baade tar zoriya, Amerikar zoriya no né, Arob momaleke fiça hádde ya, hé, Dubai Tubai fiça hádde kiyólla, Bahrain fiça hádde kiyólla, Dubai, Emarate, hé, fiça hádde kiyólla, hé, Amerikar zoriya no né fiça hádde, endilla fiça hádde thaimor mazé foijjonto hotá uán hoi no faredde ki, hé, tuáñra añáre tuliyóre Iranore maronor zoriya, tuáñra ítara añárare fiçir. Tuáñra añár decóttu uçiyóre taré mari no faribá. Hotá yián hoón no hono, hoi farer no hono, no farer. Buijjó né? Yar hodúne, hé, Yukreinor Zoloksire dóijje. Ó Zoloksir fúnnan, Zoloksi basai no farer, Zoloksir fittan, Zoloksi basai no farer. Hé, hé, íte bóle Arob momalekore basadde, Iranor misailottú. Ó sóiya. Iín endilla ki bekkún, bekkún manúic ókkol loi iín. Hé? Ó ma endilla ki manúic ya Zoloksire dórer goi de, Iranor giyattú bóle basibólla. Toi Zoloksire mariyóre bóle satta gorí feler. Hé, tar fitte basai no farer. Hé? Iín bolod gorottú sóor aca goré fán no óibo ya? Bolod gorottú sóor aca goré fán no óibo né? Wa Amerikar, hé? Amerikar les dóriyóre edún fiça háiye. Yar motor Zoloksir fiça háiye, Zoloksir les dóri ar hodún no háibo ya? Toi haré buzaiba dukkór kahani iín, haré hoiba iín.